Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh yola puchi ipi liulini etani chi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Prime Minister Narendra Modi me United Kingdom UK machi Raja Charles III go phone mane chichaga maho amuara buwe ame hayuga achu done G20 achalambro me jorgao thopu chipua chichaga lakha. Charles me UK machi Raja Sahi bacha he prabudane Prime Minister me lahe oakha. Paha inu 2010 machinu Arunachal Pradesh ma melo giba Dalai Lama me lilia Arunachal Pradesh ma iga nawe lagada ne Chief Minister Pema Khandu me la hoga ne ume ungacha ana shembro inu me ma Bihar machi Bodh Gaya mane Nagarjun me ahiga ma ahua ge ma ho Dalai Lama go chorwa ge ne Arunachal Pradesh ma melo iga na ria ge da la hua kha. Inu 2010 machinu APCS exam machi tahula ajopra aku ashumane isibi government staff imu kani rote chaga na bakha. Dibang Valley District anini ma joya ADS office machi statistical investigator joyga asu khegenu latar gadine anini hydropower subdivision ma JE joyga asu iunu lotu gadi he buni rotiga lada ne Arunachal Pradesh Police APP machi SIC me la hoga ne echa kani lapra onge echa holiba exam machi tahula ajapra aku ashumane asuru khini imu rotiga lada la hoga. Ajo thuta maho army ma iya me na 12 done BA degree ajopra chigana oge bane Union Education, Defence done Skill Development ne Entrepreneurship Ministry me National Institute of Open School done Indira Gandhi National Open University IGNOU go MOU ambro tigala da ne Defence Minister Rajnath Singh me buni video conferencing mane outreach program ge ma chicha maho lakya kha. Exam chipo Prime Minister Narendra Modi me echala puchi January 7 machini me Delhi machi Talkatora Indoor Stadium mane ajo thuya achi nanna ba lambro done ajo ahiya lambro go chichaga ibo ma 31 lakh ajo thuya, 5 lakh ajo ahiya done 2 lakh achi nanna ba lambro me India done auta tika bramane ahuga ibo da ne Union Education Ministry machi me la hoga. Nosha athuya me nosha athumu cinema hall ma aramane hathumu kitijim na ne nosha ekeya me la tiga chahe lanjiga jibuda alige chime cinema hall ema ma toya ma chipra anduma hapuji na ne Supreme Court me la tiga bakha. Ago nanya na rume age bane ichi taga hathumu kine khigana chene Supreme Court me la ti oga bakha. India machi Dr. Vinay Prakash me echala puna o Thailand Bangkok ma khaga Asia Pacific Postal Union APU machi Secretary General achumane jopembo kha. Kapinu ge bane echa ho ane hendo India me 32 member APU machi heta shagaji kha. Baha inu 1968 machinu NASA machi Apollo 7 mane 12 ge bane adi iga ge American astronaut Walter Cunningham he 96 michi bahwane buni shibada ne NASA Administrator Bill Nelson me la hoga ne ihuma iya di gya pa hwane ela chando jiga aiche hege bachida la kha. Etani chi Idu Mishmi aho alima o dobai.